Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскүтэ аһартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Республикаҕа сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Орто Халымаҕа олорор Егоровтар дьиэ кэргэн дьиэтээҕи кыылы көтөрү иитэр ыаллартан биирдэстэрэ буолаллар. Бүгүҥҥү биэригэ хоту дойду үлэһит ыалын туһунан кэпсиэхпит. Саха сирин булчуттарын күнүн көрсө Байанай күрэх иккис күнэ Хаҥалас улууһугар ыытылынна. Өрүс эстэр кэмигэр эбэ кытылыгар баар бөһүөлэктэргэ уонна куораттарга уу халаанныан сөп. Ол иһин туһааннаах улууспалар эрдэттэн түбүгүрэллэр. Ол курдук көмүөл мууһа көтөҕүллэрин саҕана 152 быыһааччы үлэлиэҕэ. Бу күннэргэ сулууспа салалтата эппиэттээх үлэһиттэрэ Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Ньурбаҕа баран бэлэмнэрин хонтуруоллуохтара. Маны таһынан вертолетунан түһэргэ анал үөрэх буолуоҕа. Өскөтүн ханна эрэ муус хардаҕына, ону төлөрүтээри 25 тонна эһэр тэриллэри ыллылар. Онтон өрүс сүнньүнэн сорох сиргэ хаар чараас, ханна эрэ нуорманы аһары түспүт. Муус эмиэ оннук, хайа эрэ учаастакка лаппа халыҥаабыт. Өрүс илин эҥэринээҕи улуустарга быйыл хаар чараас. Ити хаар чарааһа бу Алдан өрүһү тэҥнээн көрөр буоллахха, Алдан өрүскэ уус майаҕа эмиэ чараас соҕус турар. Онтон алдаммыт баһа буолааны хаардаах хайа өттө. Онон дьэ эмиэ туох оҕус, холобура чараас хаардаах иргэ мууһар иирдэ халыҥ оҕус курдук. Онон быйыл Алдан эбэ онтон арааһа кыратык таарыйан Амма да өттүнэн туох буолара буолуу диэн арыйдаһын күчүмэҕэйдэр баар буолаллара буолуу диэн бурдук этиэххэ сөп. Саха иһигэр 170 дьиэ кэргэҥҥэ олорор дьиэҕэ газ киллэриитигэр үбүнэн көмө оҥоһулунна. Маны тэҥэ 360 киһи байыас эмтэнэр сиригэр бара сылдьарга харчынан көмө ылла. 1130 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа реабилитацияны ааста. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр 741 киһи кэлэ сылдьыбыт, мантан 427 киһи үлэ булбут, хаалбыт дьон профессиональнай үөрэҕи ааһарга ананан ыытыллыбыттар. 610 байыс төрөппүтэ икки нэдиэлэ санаторийга эмтэнэ барарга үбүнэн көмө ылбыт, ханатар буоллахха өҥө үс сылга биирдэ оҥоһуллар, мунньуллан тутуллубат. Өрөспүүбүлүкэ үлэлээх буолуу кииннэригэр 741 киһи кэллэ, олортон 262 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 479 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан 157 киһи профессиональнай үөрэҕи ылыытыгар ылынна, ыытылынна уонна 427 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Өрөспүүбүлүкэбитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Сааскы халтарааҥҥа дьон илиитин, атаҕын, сиһин өлөрөн эмчиттэргэ тиийэр. Иккис нүмердээх балыыһа травматологияҕа пуунугар сууккаҕа 120 киһи көрдөрөр. Кинилэртэн уулуссаҕа, дьиэҕэ, дьиэ таһыгар халтарыйан охтон уҥуохтарын тоһуппут, сүһүөхтэрин бүлгүрпүт сорохтор сыыртан түһэ хаҥкыннан хатааһылыы сылдьан эчэйбиттэр. Быраастар кинилэри көрөн баран, бастаан рентген аппараакка түһэрэллэр, ол кэннэ гипсэлээх бэрэбээскинэн баайаллар. Билигин түүн тоҥорор, күнүс ириэрэр кэмҥэ сэрэхтээх буолуҥ, халтарыйбат атах таҥаһын кэтиҥ уонна Д витаминнээх аһы аһааҥ диэн эмчиттэр сүбэлииллэр. Очередынан киирэллэр бырааска приемҥа осмотр буолар, сбор анамнеза жалобы, клинический осмотр, онтон уже если есть показания рентгеҥҥа ыытабыт. После рентгена онтон диагноз туруорабыт, амбулаторный эмтэнэр булахтарынан рекомендация биэрэбит, гипсэлиибит, онно ыытабыт поликлиникаларга. Улахан уже перелом булахтарына стационарга бараллар балыһаҕа. Үөһээ Бүлүүгэ республикатааҕы психологическай киин улуустааҕы филиалын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Олоххо ыарахаттары көрсүбүт, мунаахсыйбыт, араас түбэлтэ кэннэ санаатын сааһыланыан баҕалаах дьоҥҥо бу улахан көмө тэрилтэ буолуохтаах. Тоҕоостоох оҥоһуулаах икки кабинеттаах күн бүгүҥҥэттэн кыһалҕалаах киһиэхэ психологическай көмө оҥорорго икки психолог идэлээх исписэлиис бэлэмнэр. Бу тэрээһиҥҥэ улуус араас тэрилтэлэрин салайааччылара эрэ буолбакка, республикатааҕы психологическай киин дириэктэрэ Владимир Скрябин уонна Саха Республикатын психологическай сулууспатын туйгуна киһи килбиэнэ бэлиэ хаһаайына Октябрина Туприна ыалдьыттаатылар. Мин старший психологпын, уонна психолог, эдэр психолог Даяна Николаевна Петрова диэн, кини Амматтан кэлэн үлэлээн эрэр. Манна буоллаҕына то биһиги психологическай проблемалаах дьоҥҥо көмө оҥоробут бастатан туран. Бастатан туран СВО кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр уонна кыһалҕалаах социальнай ыарахан балаһыанньалаах дьоммутугар кинилэри бастаан били ыарахан балаһыанньалартан таһааран бараммыт, дальше бэйэлэригэр олохторугар эрэллээх буоларга, дьоллоох буоларга үөрэтэ сатыыбыт, оттон оннук кыһаллан үлэлиибит. Бүтүн Арассыыйатааҕы оскуола үөрэнээччилэрин олимпиадаларын кыайыылаахтара уонна призердара биир кэлим эксээмэн туттарыытыттан босхолонор буолуохтарын сөп. Бу иннинэ оҕолор профильнай эксээмэни туттарыыттан эрэ босхолонор этилэр. Саҥа сокуон ааптардара этэллэринэн, Арассыыйа таһымнаах олимпиада кыайыылаахтара оҕолор билиилэрэ дириҥин, өйдөрө сытыытын, үөрэххэ, билиигэ тардыһыылара күүстээҕин туоһулуур. Онон кинилэри өссө биирдэ биир кэлим эксээмэн тутан тургутар оруна суоҕун бэлиэтииллэр. Арсентий Егорович Мординов аатынан Таатта лицейин 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айтал Кириллин үс сыллаах чинчийэр үлэтин английскайды тылбаастаан ыытан, бу күннэргэ Аляска университетын ыҥырыытынан куйаар ситимин нөҥүө аан дойдутааҕы семинарга кыттыыны ылла. Бу тэрээһин ирбэт тоҥноох дойдуларга өр сыллаах климат уларыйыылара удьуордаан охсуйбут төрүт омуктар аһы хаһаанар ньымаларын тула барда. Манна Аляскаҕа олорор төрүт олохтоохтор старейшиналара уонна оҕолор кытыннылар. Кинилэр эмиэ биһиги курдук астарын-үөллэрин булууска хаһааналлар эбит. Айтал үс сыллаах бырайыагын Ытык Күөл айылҕатын уратытыгар олоҕуран чинчийбит. Дьиэм таһыгар бар булуустуунан кэпсээтим. Ол онно температура, онно влажность хайдах уларыйарын туһунан кэпсээтим. Үс этээстээх дии курдук булуус буолуохтаах. Үрдүтүгэр сарай, онно ол кэнтэн икки ярустаах булуус бар буолар сир иһигэр. Бастакы ярус буллаана туох курдук буолар. Мээнэ онно-маны маллары, аһы хранить гынар гына, онно алларааҥҥыта ол аһаамый тымныы, ол онно уже тугу эрэ тоҥороҕон, мууһуугаан, онно оннук ол иһигэр барыта истиэнэлээх буолар, онно вентиляциялаах буолуохтаах. Ача иһигэр влажная нормально буолар, онно уу киирбэт. Хоту сиргэ дьиэтээҕи кыылы көтөрү иитэр ыаллартан биирдэстэрэ Егоровтар буолаллар. Кинилэр Орто Халымаҕа олороллор. Хаһаайыстыбаларын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Кууруссалар сиэмэни тоҥсуйан төбөлөрө күөрэҥнэс, хааҕырҕаһан, айманан хаһыалар даҕаны Орто Халымаҕа куурусса сымыытын самолетунан аҕалан 35-тии солкуобайга мэнэйдииллэр. Онтон Егоровтарга тэлгэһэлэрин иһиттэн күн ахсын уонча сымыыты хомуйаллар, ордорон дохуот киллэринэллэр. Ити Якутскайтан бу комбикорум уонна авиа табаарыстарбытынан ылларан ыыттарабыт. Аймактарбыт көмөлөһөллөр, ити ылан биэрэн, массыына дьэн тиэрдэн биэрэн иһэн. Хаһаайыстыба иитээри кэргэниилэр гаражтарын уларытан оҥостубуттар, уйалары туруортаабыттар. Камера уотуттан соһуйан, куттанан үрүҥ кролик кулгааҕын ньылатар, хотон иинээҕи көтөрдөрү кытта ээ-дэмнээх килиэккэтигэр оту кэбийэр. Онно тэҥнээтэххэ хаастар обургулар муҥур тойон курдук туттан хончороҥнууллар. Хаастар эмиэ үп-харчы өттүнэн дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһөн эрэллэр эбит. Хаас иттэхпин маҕараммын, отуччаһым ытаһа хаастааммын, Анна Яковлевнаны көрдөһөммүн инкубаторга таһааран биэртэ. Былырыын үлэһиттэн 30 сымыттан аҕыс иччилээх этэ, онтуйуттан билигин түөрт күннээх хаалан туран ити дьэ сымыттаан эрэллэр. Сымыттаабыттара чэ нэдиэлэни кыайбата, дьэ ситэннэр хайааннар хаас сымыытын сиибит аны билигин. Онто этэҥҥэ буолла дальнейшем инкубация мунньар былааннаахпын. Орто Халыманы сөбүлээн Егоровтар иккис дойду оҥостубуттар 12 сыллааҕыта көһөн кэлэн билигин быр-бааччы олороллор. Балыктааһыҥҥа, онтон да атын күрэхтэһиигэ, араас культурнай тэрээһиҥҥэ иннинэн дьон кыайан-хотон бириистэри ылаллар. Киһи санаатын уурдаҕына, ону ситиһэр диэн үтүө кэпсээннээхтэр. Екатерина Осова, Александра Хабичарова, Дьокуускай. Манчаары оонньууларыгар диэри 100 хонук хаалла. Боробүллэргэ оонньуулар саҕаланар күнүн ааҕар кнопканы баттаатылар. Маннык чиэс Саха Республикатын спорт министригэр Леонид Спиридоновка, Таатта улууһун баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Руслан Захаровка уонна спортсменнарга Андрей Васильевка, Даяна Борисоваҕа тигистэ. Ханатар булака хүрбэк кистүгүлэн ыыталар Манчаары оонньуулара отуйун хеттеттен 12 күннэригэр Таатта улууһугар ыытыллы. Бүгүн биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр национальнай көрүҥнэр битиэр ыытыллар Манчаары оонньууларын буолара 100 хонук хаалбыта. бэлиэтиибит куоракка онон Таатта улууһугар. Онон бу бүгүн биһиги 100 хонук хаалбытынан кнопка баттыахтаахпыт, арыйыахтаахпыт. Онон Манчаары оонньууларга саҥа өрөгөй ырыата айылынна. Ол өрөгөй ырыатын бүгүн биһиги манна презентациялыахтаахпыт. Онно Таатта улууһа манна Саха театрыгар бэйэлэрин талааннарынан концерт көрдөрүөхтээх дьоҥҥо-сэргэҕэ. Саха сирин булчуттарын күнүн көрсө Байанай 26 өрөспүүбүлүкэ таһымнаах булчуттар күрэхтэһиилэрин иккис күнэ Хаҥалас улууһугар Нөмүгү нэһилиэгэр Тииттээх күлүгэр ытылынна. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Булчуттар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһиилэрин бастакы күнэ Дьокуускай куоракка анал ытар сиргэ улахан уонна кыра калибрдаах саанан ытыыга күрэхтэһииттэн саҕаламмыта. Уопсайынан бу күрэхтэһиигэ барыта уон хамаанда улуустартан кэлэн кытыннылар. Тэрээһин алгыстан уонна байанайдаах булчуттары наҕараадалааһынтан саҕаланна. Хамаандалар үрдээх көхтөөхтөр, үрдээх бэлэмнээхтэр. Биһиги булчуттарбытын чиэстээһин уонна буоллаҕына эдэр ыччаты эмиэ бу булка балыктааһыҥҥа уһуйааһын уонна кинилэр онто ойуурга сиргэ сылдьалларыгар үөрэх биэрээһин буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына биһиги бэйэбит эмиэ булчут күнэ ханнык баҕарар булчут бэйэтин айылҕатын харыстыыр, айылҕатын хаһан баҕарар араҥаччылыы сылдьар киһи буолла. Ол иһин быраабыларын тутуһан, үчүгэйдик сиэрдээхтик бултуулларыгар баҕарабыт. Иккис күн Нөмүгүгэ Тииттээх күөлүгэр күрэхтэһии буолла. Манна сытыы анньыылаахтар ойбон алларыытыгар, түргэн-тархан туттунуулаах булчуттар кутаа оттон чэй өрүүтүгэр, сытыы өйдөөхтөр булт быраабылаларын викторинаҕа уонна түмүк күрэхтэһиигэ илин-кэлин түсүһүүлээх эстафетаҕа кытыннылар. Калашников автоматы ыһыыга хомуйууга бастыҥ көрдөрүүнү Чурапчы ыччата Владимир Дьячковскай ситистэ. Бэйэ була бу республиканскайга бэйэм уже үһүс сырым буолар кыттым. Бу иннинэ уллаҕына иллэрээ ыһыл Намҥа кыттыбытым. Онно уллаҕын бочуоттаах иккис миэстэ туппутум. Былырын буллаҕына төрт сотай дэһэтейинэн төрдүс миэстэ таан киирбэтэҕим. Миэстэлэспэтэҕим. Быйыл булатын дьэ көхтөөхтүк түүннэри күнүстэри автомаппын кууһан сытан дьарыктаах. Дьарыктаах кэлэммит бу быйыл уже уолаттарбар миэхэ эрэммиттэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Бэйэм буллаҕына түһэн биэрбэккэбин иннибин тутан биэрдим, көрдөрдүм. Ыалдьытымсах олохтоохтор кэлби дьону барыларын тотоойу бэтинэн күндүлээтилэр. Бэрт тыҥааһыннаах булчут күрэҕэ түмүктэннэ. Кыайыылааҕынан Чурапчы улууһун Боотур хамаандата буолла. Уонна сүрүн бирииһи Бураан көлөнү төрдүс төгүлүн ыллылар. Иккис миэстэҕэ Нам улууһун Сонор хамаандата тигистэ, үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Ньурба улууһун хамаандата таҕыста. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бу чаастааҕы оннуммут итинник. Көрсүөххэ диэри.